Zoom, Nur. Terpelet aja masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama. Nakhussu bi dzikrihim, ajunan sè molja ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan, Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ahmad Zainuddin Bakri sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ngagungngaghi. Ghuru kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Nuruddin Hasbullah, jhughân sanget abdhina ta'ati. Ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Al-Humaidi Bustami, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor kajhughânan ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Ali bân sadhâjâ jajaran pengurus dari Masjid Rahmatul Hidayah. Bân sadhâjâ jamaah masjid, baik lakè' otabâ binè', sè kasempatan mangkèn sareng Allah èparèngè hidayah hadir dâ' ka acara Nuzulul Quran. Para seppo, binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta seluruh jajaran-jajaran dhisaèpon. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan è kasempatan mangkèn kalabân taufik hidayah ma'unaèpon Allah, sè insyaallah kasarengngan kalabân ridho Allah, bisa alèngghi, bisa akompol è dhâlem nga'-ngènga'è Nuzulul Quran. Samoghâ'â kalabân acara ka'dinto kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'ahèpon Al-Qur'an, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Amin. Ya mujibas sa'ilin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan. Dâri alam petteng èghibâ dâ' ka alam terang, dâri pettengnga bhudhu èghibâ ka terang èlmo. Salah satu èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi èngghi ka'dinto Al-Qur'an. Sè ka'dimma kalabân Al-Qur'an kaulâ ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep sadhâjâ sè hadir dhâddhi orèng sè kèngèng syafa'ahèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Amin, amin, Allah. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, Nuzulul Qur'an ka'dinto artèna toronna Al-Qur'an. Dhâddhi, Al-Qur'an ka'dinto ètoronnaghi nèka ada tahapan proses. La, proses penurunan Al-Qur'an ka'dinto ca'èpon ulama èsebbhut kalabân Nuzulul Qur'an. Al-Imam Abdurrahman bin Abi Bakar, atau yang masyhur dengan sebutan Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitabnya Al-Itqan fi Ulumil Quran menyatakan, Al-Qur'an ka'dinto bi' Allah èpatoron kalabân tello kalè tahapan. Dhâddhi bâdâ at-tanazzulul awwal, bâdâ at-tanazzulus sani, bâdâ at-tanazzulus salis. Cuman sè parlo èkaonèngè ca'èpon ulama sè partama, kalimat nuzul dalam kata nuzulul Qur'an nèka bânnè ma'nana toron hakikat. Dhâddhi bânnè sè ama'na toron dâri attas ka bâbâ. Apa napa sebab? Karena ketika nuzul nèka èartè'èn dâri attas ka bâbâ, maka akan mempunyai pemahaman bahwa Allah nèka bâdâ è attas. Mangkana toron neng kalimat ka'dinto nèka ca'èpon ulama bânnè ma'na asli, tapè ma'na majazi. Ngghi? Dhâddhi toron nèka bânnè ama'na toron ongghuwân, tapè ama'na majas. Anapa? Mon nuzulul Qur'an èma'naè toron ongghuwân dâri attas ka bâbâ, maka akan mempunyai pemahaman Allah nèka bâdâ è attas. Sementara kaulâ ajunan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto tidak beriktikad bahwa Allah nèka bâdâ è langngè' otabâ è aras. Anapa sebab? Karena mon Allah nèka bâdâ è aras, maka Allah nèka berarti butuh ka tempat. Sementara nèka bertentangan kalabân sifat, qiyamuhu bi nafsihi mukhalafatu lil hawadisi, Allahus samad. Makanya Ahlus Sunnah wal Jamaah menyatakan Allah nèka bhunten bânnè bâdâ è aras, meskipun dari kelompok pemahaman akidah di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah bâdâ sè adhâbu Allah bâdâ è aras. Jelas, ènggi? Ènggi. Jadi kalimat nuzul nèka ma'nana bânnè di attas ka bâbâ secara ongghuwân. Bân kalimat nuzul nèka ketika èghuna'aghi kalabân nuzulul Qur'an, ta' ollè èghuna'aghi dâ' ka kata-kata sè laèn. Padâ bi' kalimat mi'raj. Mi'raj nèka artèna ongghâ, kèng ketika mi'raj nèka èghâbây istilah dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, mon orèng sokobâna ta' ollè ngoca' ongghâ kalabân mi'raj. Pas bu-kembu ka lakèna kènè' pas ngoca', "Wong ghi' kol 9 pola mi'rajâ, Ka'." Ta' ollè, ngghi. Otabâ pas ngoca', "Ka', tapegghâ, nuzul, nuzul." Karena kalimat ini sudah dipakai istilah yang ketika utliqah, ca'èpon ulama, ketika dimutlakkan nuzul, maka sè èmaksud nuzulul Qur'an. Begitu juga al-mi'raj, ketika dimutlakkan, sè èmaksud ongghâna Ghustè Kanjeng Nabi. Lah, makanya Profesor Doktor Abdul Jalal dalam kitab Ulumul Quran menyatakan, dhâddhi kalimat toron neng nuzulul Qur'an nèka bânnè dâri attas ka bâbâ, tapè min maratibil ulya, dâri derajat sè tèngghi dâ' ka derajat sè lebbi mabâ. Padâ bi' sanèka, SK Bupati Sampang telah turun ke kecamatan. Mon dâri kantor bupati ka sokobâna nèka bânnè toron, aslina ongghâ, nè. Bânnè ongghâ mon ta' kantor. Jhâ' gas di bâbâ sè èyedda', tèghâ ta' nemmo sè èyedda'aghi polè. Jhâ' molaè di bunda jhâ' ghellâ' la ngalakson sepeda, bi' bunda nyangghu para' dâpa', alhamdulillah, ghi' korang 2,5 kilo. Padâ bi' orèng sokobâna ngoca', "Bilâ lakèna kakè sè toron dâri Sorbhâjâ?" Mon di Sorbhâjâ, kampong Anton. Sokobâna. Èngghi, Sokobâna Tengnga, bhunten, ghi, anuna, dusunna. Lentiyan. Ghi, kaya pon. Bilâ lakèna kakè sè toron dâri Sorbhâjâ? Mon ka Sokobâna Tengnga bânnè toron. Ongghâ mon di Sorbhâjâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bilâ sè ongghâ ka Malaysia? Mon ka Malaysia, di kanto bânnè ongghâ, toron. Èngghi kanto nèka palèng attas è dhunnya kanto. Pramèla dâri ka'dinto toron ongghâ nèka ta' kodhu ama'na asli. Persis sebagaimana Al-Qur'an. At-tanazzulul awwal, Al-Qur'an nèka toron pertama kali. Nèka ca'èpon ulama bânnè Allah bâdâ è attas, bhunten, tapè min maratibil ulya, dâri derajat sè lebbi tèngghi. Pertama kali Qur'an toron, èpatoron dâri Allah dâ' ka Lauhil Mahfuz. Nèka ca'èpon ulama sè èmaksod kalabân ayat, "Bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz." Sè partama. At-tanazzulus tsani, saamponna Qur'an bâdâ è Lauhil Mahfuz kalabân secara lengkap. Qur'an nèka bi' Allah èpatoron polè dâri Lauhil Mahfuz dâ' ka Baital Izzah, langngè' dhunnya. La sè èpatoron dâri Lauhil Mahfuz ka Baital Izzah nèka ca'èpon ulama bertepatan kalabân malem Lailatul Qadar. Kan Qur'an nèka ca'èpon sè toron tangghâl 17 Ramadan. Tapè mè' bâdâ ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Allah matoron Qur'an è malem Lailatul Qadar. Berarti Lailatul Qadar malem 17 Ramadan. Bhunten, lakar toronna Qur'an nèka bertahap. Sè dâri Lauhil Mahfud dâ' ka langngè' dhunnya nèka malem Lailatul Qadar, baru sè dâri langngè' dhunnya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi toron pertama kali nèka bertepatan tanggal 17 Ramadan atau pada tahun bulan Agustus 610 Masehi, teppa' 17 bulan Ramadan. Dhâddhi sè Lailatul Qadar dâri Lauhil Mahfud ka langngè' dhunnya, sè dâri langngè' dhunnya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi toron pertama kali surat Iqra, Kanjeng Nabi è Gua Hira, nèka sè malem 17 bulan Ramadan. Akhèrra èman ka'dimman, Al-Qur'an ka'dinto diperingati malem 17 Ramadan. Èperingati tangghâl 21 padâ bhender, karna Qur'an nèka toronna sè dâri Allah sampè' ka Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ tello kalè tahapan. Mandhâr kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir kèngènga barokana Al-Qur'an. Amin. Bân bisa'a èpadhâddhi orèng sè ahli maos Al-Qur'an. Amin. Ènten kaulâ bhunten, mon ka dhaèra Madhurâ nèka ta' ragu. Madhurâ nèka sadhâjâ ahli ngajhi Al-Qur'an. Napa-napa polè mangkèn madrasah èman ka'dimman lambâ' saos, madrasah ghi' ta' patè bânnya', mon nyamana rèng Madhurâ pastè onèng ngajhi Al-Qur'an. Èngghi napa èngghi? Kèng coma mon è compo' dân kaulâ biyasana rèng ngajhi Qur'an nèka mon bâgiyân po-seppo nèka karo korang anganga. Nèka è compo' dân kaulâ. Mè' èpangghi jhâ' rèng Madhurâ mon ngajhi Al-Qur'an korang anganga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lha nèka ciri-ciri Madhurâ. Mon Sorbhâjâ, anganga ghâllu. Wajah kalu lilaki kantata. Jadi kèsè Sorbhâjâ. Kèng ngajhi, pagghun ngajhi. Pramèla dâri ka'dinto, Al-Qur'an ka'dinto mandhâr èpadhâddhiyâ pamaosan kaulâ ajunan lebbi-lebbi mangkèn è bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Apa napa sabâb? Kanjeng Nabi adhâbu saka'dinto, "Man qara'a harfan min kitabillah," pasèra saos sè maca sèttong huruf dâri kètab Allah sè anyama Al-Qur'an, "falahu hasanah," maka orèng nèka èparèngè sèttong kabhâghusân. "Wal hasanatu bi asyri amtsaliha," sèttong kabhâghusân nèka pas ètèkel 10. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Wala aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun." Sè èmaksod sahuruf ollè 10 ghânjhârân bânnè alif lam mim, tapè alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf. Dhâddhi mon bâdâ orèng adhâbu, "Alif lam mim," nèka ghânjhârânna ollè 10. Nèka sè ollè 10 mon è lowar Ramadan. È bulân Ramadan, ètèkel 1000. Mangkana mon mangkèn nèka ta' ngajhi, bulân Syawal haram ta' kèra ngajhi. Ongghuwân, mon bâdâ toko, bâdâ toko, pas pengumuman, pengumuman, pengumuman. Sapa sè mellè bherrâs arè satèya ka engko', mon mellè sakilo èberri'na sassa', pas sampèyan ta' mellè arè ka'iyâ. Lagghu' billahi ta' kèra abâlâjâ. Anapa? Jhâ' rèngan èberri' sassa' mellè sakilo ta' mellè, napa-napa polè mellè sakilo èberri' sakilo mellè. Mon mangkèn ta' ngajhi, mangkana è man-ka'dimman kan bâdâ darusan, ta' ènggi? Anapa mè' parlo darusan è masjid, apoter, maca tong-sèttong. Qur'an sè èmaos nèka bânnya' parlo, tapè bhendher lebbi parlo. Mangkana sèttong maos sè laèn nètènè. Iyâ, kèng mon sala makè majhâdhi', kodhu ghellem èsala'aghi ponakan. "Wasari'u ila maghfiratin." Sala, tè. "Wasari'u ila maghfiratin." Neng-enneng colo', colo'. Neng karo mè-kemmè lem ngabâlâ. Engko' jâ ngajhi 50 taon adâ' sè bângal nyala'aghi. Engko' jâ ngajhi 50 taon ta' toman sala. Mè' sala, ampon ngajhi kadhibi'. Mon ngajhi reng-bhâreng èpangghi jâ' sala bhendher ghi napa ghi? Mangkana mon ngajhi darusan jâ' pak-karapak, tinggal makè ta' bânnya', sè penting bhendher. Karna mon bhendher sèttong saos ampon aghânjhâr 1000. Kèng coma parlo èkaènga'è para bapa', para èbhu, ngajhi è bulân Ramadan nèka jâ' sampè' terlalu malem. Anapa sabâb? Karna tengnga malem manossa nèka jâgâ'â polè, biyasana dhuli asarè. Orèng ngajhi nèka mon sampè' aganggu ka orèng tèdung, nèka hokomma sè palèng jhemmang hokomma makro. Dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin èsebbhuttaghi, "Fa in kasurat tasywis," mon agangguna sampè' bânnya', hokomma haram. Bânnè ngajhina sè haram, agangguna nèka lho. Mangkana sampèyan ngajhi mon la pokol 12, nèka tèngghu sampèyan. Oh, kol 12 kana', mon kol 12 nè bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12. Ya kan, pokol 12 kan jhâ' lanjhâng nompa' ka jhâ' pandâ'. Dhâddhi sampèyan kodhu sadar, mon la pokol 12, sampèyan nèka mik attas patè'è, mik bâbâ odi'. Aji, jhâ' bâli-bâli, Pak Dai. Empat, Pak, kering ngapa saya? Bânnè ngajhina sè haram, taswis, aghângguna nèka lho. Paham, ènggi? Artèna kor la jhâ' kacorong, makè sampè' sobbhu jhâ' ambu. Pokokna ta' tèghâ ngabuk, jhâ' tutup Qur'anna. Kèng mon sampè' aghânggu ka orèng tèdung nèka hokomma haram. Nèka rèng ngajhi, napa-napa polè. Oh, ibu, bapak, ibu, bapak, ibu, bapak. Yuk kita sahur. Jhâ' polè tong aur-sahur, sampè' sobbhu pas ta' ambu sahur, sahur. Sè aur-sahur ta' apasa. Karo orèng sè èjâgâi kabbhi ta' èpatèni. È kamma nèka, mon è Sokobâna tadâ'. Sè bânnya' nèka neng Indonesia. Mon è Sokobâna ta' ngoca' tako' yang bâ' molè nèka. Kèng Allah mandhâr bâdâ salamet. Amin, Allahumma. Amin. Amin, Allahumma. Amin. Makanya, ini kesempatan. Ramadan ka'dinto mudha'aful a'mal, ghânjhârânna ètèkel. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu. Abdi becek dâlem. Rosaki ngèdhing. Bhunten, bânnè korsè sè rajâ, orèng kakènè' ghellâ'. Ghellâ' di bunda aja ketika mobil datang, dit, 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 empuk. Kemma ka Kholil Yasin, kemma ka Kholil Yasin. Lagu udah kapan nomor, Pak? Cak ada nih, kènè'. HP itu kok. Pandâ, Pak, ka dâlem, Pak, ghulâ alèngghi asareng ghuru kaulâ Kè Haji Nuruddin, jân èlang. Cè' la karo rèng nèka napa cangkem bhândhing. Sala Kè Nuruddin kèrènjhâng rajâ, Pak, potè, ghulâ sala nèka. Jhâ' kapan syuting di adâ' bân kamera ngara cè' ollè napa enga' TV lambâ' hitam putih. Cè' manossa nèka kan èghâbây dâri tana, Kak, ènggi. Wa qala Allah Ta'ala, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa nèka èghâbây dâri tana, bhâkal abâli ka tana bân bhâkal jâgâ dâri tana. Ayat nèka mon ghi'-ghighi' ghulâ bân sampèyan bân cobik, asli sapopo sakalèyan. Manossa nèka dâri tana bân bhâkal abâli ka tana. Kèng tana sè èghâbây nèka ngara cem-macem. Mon kadhi Kè Nuruddin nèka sè èghâbây dâri tana ghâlis. Mangkana konèng, ghântheng, rènjhâng rajâ. Mon sè neggu' mik nèka, tana kobi. La ca'na ghellâ' padâ kobina kabbhi. Oh, wah, ghulâ kobi aghi lebbi dhibi'. Ah, mon nèka, mon sè ètèmor embong nèka makè konèng, ghulâ ta' ghetton, Kak. Ca'na ghulâ lèbât pasar Tamburu nèka nolè, ghi bânnya' rèng Sokobâna tengnga nèka pasar, mowana tè-potè, kèng lè'èrra celleng. Tawa. Adâ, padâ kobina ca'na sa'-kasa', ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, para bapak, para ibu yang dimuliakan Allah. Ada sahabat Rasulullah bernama Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ka'dinto sahabat sekaligus kerabat Ghustè Kanjeng Nabi. Beliau ini adalah putra dari Sayyidina Abbas. Pamanna Kanjeng Nabi nèka 12, sè maso' Islam nèka coma duwâ'. Yang pertama Sayyidina Hamzah bân Sayyidina Abbas. Dan Sayyidina Abbas nèka andi' pottra nyamana Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nèka termasuk salah satu sahabat sè terkenal pènter. Sèttong bâkto, sahabat Ibnu Abbas nèka ètanya'aghi sareng sahabat sè laèn, "Ya Ibnu Abbas, ma khairul ayyam, wa ma khairus syuhur, wa ma khairul a'mal?" Ibnu Abbas, arè nèka arè ponapa sè palèng bhâghus mongghu Allah? Wa ma khairus syuhur? Manabi bulân-bulân ponapa sè palèng molja mongghu Allah? Wa ma khairul a'mal? Manabi kalakowan-kalakowan ponapa sè palèng molja mongghu Ghustè? Arè napa? Bulân ponapa? Kalakowan ponapa sè palèng molja mongghu Allah? Ibnu Abbas pas ajâwâb, "Khairul ayyam yaumul jumu'ah." Arè sè palèng bhâghus tadâ' polè kecuali arè Jum'at nèka sayyidul ayyam. Mangkana mon orèng Sokobâna pastè akompol ka kanto, ngghi? Mon padâ orèng kanto pas ta' ghellem ka masjid, akodhungan bhâi. Mon lakè' pastè ka masjid. Ya, mon-mon ta' Jum'at ta' akodhungan, aro. Karena bocah ta' akodhungan kan tanya'aghi malaèkat, "Arapa kè' mè' ta' mangkat?" Pola mèra. Pas nyambit, "Iyâ mèra, mara mon terro mèra tètèya koncong, yâ." Hari Jumat itu, kata Rasulullah, termasuk pangaporana dhusa è dâlem samènggu. Mangkana, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna, wal jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratul lima bainahuma." Sakèng bhâghussa Jum'at, Jum'at ka Jum'at nèka nyapora dhusa. Orèng mon andi' dhusa, ta' èsapora bi' bhâjâng lèma bâkto, kor asholat Jum'at dâ' ka Masjid Rahmatul Hidayah, dhusana ajunan dâ' ka Allah, sè pentèng bânnè dhusa rajâ, bân sè pentèng bânnè dhusa ka tatangghâ, bi' Allah èsapora. Lebbi-lebbi, bâdâ sèttong amalan sè ètolès sareng As-Sayyid Abu Bakar Syatha dalam kitab I'anatut Thalibin. Mondhut dâri dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng sokobâna ka'dinto abhâjâng Jum'at, marè sholat Jum'at, soko, jhâ' obâ sèla, pagghun kabâdâ'ân tasyahud akhèr, maca Fatihah pètto'. Marè maca Fatihah pèttong kalè, maca Kulhu pètto'. Marè, Kulhu, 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 bânnè dâ' iyâ. Bânnè toko cè' jujur sampèyan ka heres-deres. Al-Falaq pètto', An-Nas pètto'. Maka dhusa salama samènggu nèka, "Walau kana mitsla zabadil bahri," makè padâ bân kapo'na tasè', bi' Allah èsapora adâ' sakalè. Amin, Allahumma. Sè pentèng, marè bhâjâng Jum'at, sènga', sèlana soko jhâ' obâ ghâllu, jhâ' ènra'aghi jhegghâl. Fatihah pètto', Kulhu pètto', Al-Ikhlas kassa', Al-Falaq pètto', An-Nas pètto'. Marè nèka pas tambâi sanèka, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi, fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Orèng mon maca ka'dinto salastarèna Jum'at, palèng dhiddhi' ca'èpon ulama lèma kalè. Orèng mon la maca lèma kalè Ilahi la saka'dinto ulama adhâbu, "Mata ala imanin bila syakkin." Orèng nèka bhâkal matè ngèbâ iman tanpa mangmang polè, mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Mangkana sènga' sempataghi mon Jum'adhân, Ka'. Maos Fatihah pètto' jhâ' obâ sèla dhimèn. Nomer duwâ', maca Al-Ikhlas, Qul Hu pètto', Al-Falaq pètto', An-Nas pètto'. Pala akhir marè nèka la pas jâgâ sampèyan. Kèng sampèyan makè molè, usaha'aghi è jhâlân sambi maos, "Ilahi lastu lil firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahimi, fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Du'a ka'dinto èghâbây sareng Al-Imam Abu Hani. Imam Abu Hani nèka termasuk waliyun min auliyaillah, sè orèng Sokobânah lebbi terkenal adhâbu Al-Imam Abu Nawas. Asy-Syeikh Nawawi Banten menyatakan bidhammin nun, Al-Imam Abu Nawas bernama asli Imam Abu Hani. Nèka sè ngarang Ilahi Las. Mangkana orèng mon maos ka'dinto bhâkal sèdhâ abhâkta iman tanpa mangmang polè. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan. Amin. Bahkan sakèng dhâri moljâna arè Jum'at, serrèng dân kaulâ ngabâlâ è man-ka'emman. Mon bâdâ orèng Sokobânah ka'dinto wafat, adhingghâl omor sèdhâ pas teppa' arè Jum'at, maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Yurfa'ul adza amman mata yaumal jumu'ah aw lailataha." Dalam hadis sè laèn, Al-Imam Ghazali dalam kitab Ihya nèka adhâbu, "Man mata yaumal jumu'ah, kataballahu lahu ajra syahid wa waqa fitnatal qabri." Kènga'è orèng Sokobânah, mon bâdâ orèng Sokobânah pas sèdhâ teppa' ka arè sè palèng moljâ, teppa' ka arè Jum'at, maka bi' Allah èpasalamet dhâri sèksa kobhur. Asy-Syeikh Taifur Ani Wafa dalam kitab Balaghatut Thullab menyatakan, sè salamet bânnè malem Jum'at tètto', sampè' arè kèyamat orèng nèka ta' tapangghi bân malaèkat Mungkar Nakir sama sakalè. Terro ta' terro matè Jum'at? Pakajâ, terro ta' terro matè Jum'at? 5 arè aghi'. Kocang terro matè Jum'at? Bulân ten ta' terro matè Jum'at. Terro matè budiyân. Kèng mandhâr teppa'a ka Jum'adhân. Maksodda makè rèng Sokobânah mandhâr budiyân, mandhâr padâ lanjhâng omor. Amin. Amin, amin, ya Allah. Bân mandhâr padâ teppa' ka Jum'adhân. Amin. Amin. Kèng jhâ' abhâreng. Kadhâng sè ngobhurraghi, nah. Ta' mon kèyaè, mon kèyaè sèdhâ makè bâllu' abhâreng pagghun rammè kabbhi, kata ghi. Èrampèdhi kabbhi, kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman. Mon para ulama, para kèyaè nèka sèdhâ, makè ngèbâ'â dhusa, ta' kèra sampè' pètto'. Sèttongnga bhâi ghemmet dhusana. Ghâjâ orèng ngènta. Orèng asolattaghi nèka dhâgghâ' ta' bisa sakalèyan. Dâteng sarombongan abhâjâng, kalowar abhâjâng aghi polè, kalowar asolat aghi polè. Anapa? Mon èpasakalèyan ta' buwâ. Mon kaulâ bân sampèyan matè, ya sè hadir 40 kèng sè abhâjângaghi nèng 13. Sè nyoro ya, "Ayo, udu, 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 sè abhâjângaghi, nah." Kakè ta' abhâjângaghi, rè. Tang sarong najis, dong, ya. Jhâ' entar ka rèng matè ngèbâ sarong najis. È kamma nèka? Adâ', bânnè sokobâna, ghi. Bânnè sampèyan, Ka', orèng. Bânnè sampèyan orèng. Mon kèyaè nèko bu kejjhâ' bânnya' orèng entar, Ka'. Ta' ghi? Santrè sè bâdâ è Mekka ta' bisa molè, pèssè èkèrèmmaghi. Dâri Malaysia ta' molè, pèssèna èkèrèmmaghi. Santrè di Pontianak ta' molè, ta' bisa ka Madhurâ. Atahlil di Pontianak, di Banjar ta' bisa entar, atahlil di Banjar. Mangkana mon kèyaè nèka ta' kobâtèr, la wafat jâ napa bhâi, pagghun rammè sè adu'aaghi, pagghun rammè sè entar. Kèng mon ghulâ bân sampèyan èntè' ghâllu, sala dâ' iyâ pas matè rè' nambârâ. Pas matè kol 9 sèng malem. Ojhân cèk-kècèkan. Lampu matè. Pas èsèyarraghi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sè lakè' pas ngoca' è langghâr, mè' pas matè sèng malem. Sè binè' nyambi è dâpor, "Adhu, 2 kilo polè, Bu." Sè binè' è bun tèmor nyambi, "Ta' iyâ, Bu. Jhâ' sakèng 2 kilo ollè nasè' ta' pèndhâ, ta' ghina tana, jhâ' satèya karo ollè sarimi duwâ'." Ca' ghellâ', Bu. Kalau sampèyan èman sè ngibâ beras ngibâ tenggang bhâi. Nyaman bâri' kolpang bân la-kella sè atahlil itu. Lah, orang yang mati pada hari Jumat atau malam-malam Jumat, yurfa'ul adzab anhu. Bi' Allah èangka' sèksa kobhur, ta' tapangghi. Mulai bilâ nèka ca'èpon ulama? Mulai dâri samarèna maghrib malem Jumat sampè' sabellum maghrib malem Sabto. Sè saos sè sèdhâ. Salastarèna maghrib, bâktona dâri salastarèna maghrib malem Jumat sampè' sabellum maghrib malem Sabto, salamet è sèksa kobhur, ta' tapangghi. Adâ' sèksa kobhur, ta' tapangghi bân malaèkat Mungkar Nakir. Mangkana mon sampèyan ghu-lagghu arè Kemmès lem-malem kol 4 pas kalènger, jâ kajâ, Pak. Mè' pola dâpa' ka maghrib bhâi. Pokok tahan jhâ' matè. Mè' pola dâpa' ka malem Jumat ghi' salamet. Amin. Ghi usaha mon masalah matè jhâ' ta' bisa èkarembhâk manossa ta' ghi. Matè nèka lo' bisa. Ollè 4 bulân ghân mangkèn pesawat Sriwijaya dâri Cengkareng menuju Supadio, 4 mennit take off nèka ghâggâr. Akhèrra orèng pas ngoca', "Ta' nyaman kana' mon noro' attas, empo ghâggâr, nyamanan lèbât kapal." Ollè samènggu ghân kapèl Nanggala 402 lèbât tasè'. Ngabâbâ ghân, ta' ongghâ ghi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi adâ' sè aman dâri matè nè. Adâ'. Sè lèbât attas lambâ' èsèyarraghi, "Sriwijaya hilang kontak, Sriwijaya hilang kontak." Neng sokobâna sè nèko TV pas ngoca', "È bâ' è dimma kontak kami?" Aduh, ya Allah. Ri'-bâri' èsèyarraghi polè. Nanggala tenggelam di perairan Bali. Kabâlâ Nanggala tenggelam ghutè pas ngoca', "Sapa sè asaka' ka tasè'?" Arè bânnè Nanggala, tadi. Nanggala jâ kapal. Lah, itu menunjukkan omor nèka ta' bisa èatur manossa. Kam min sahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin asha hinan minad dahr. Bânnya' rèng bârâs, bânnya' rèng sehat, matè tadâ' marghâna. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Kè' cèthak aghâplak matè, kè' dâdâ marobbu matè. Kaulâ andi' majhândhi' mattowa èrèng, asaka' ka sabâ, asaka', jhâ' sakèng bâdâ compo' mè' kaulâ ta' nyaman bhâdhân, asaka'. Kol 12, kol 11 pas ètemmo nyandher ka bungkana bao. Bâdâ tatangghâ nèka entar ka lèkèl, palèngan kèng lesso. Ètoro'. Kol 12 la marè abâ-kombâ, polana la sajjhâm bâdâ è lèkè, pagghun ètemmo nyandher, èentarè èjâgâi, ghârrâ ta'. Asaka' nyandher ka bungkana pao, matè. Sènga' matoro'a ka rèng kanto nèka, mon sampèyan asaka' sènga' jhâ' nyandher ka bungkana pao. Omor nèka ta' bisa. Polana sè bârâs, ta' bisa. Bâdâ orèng sakè' sara. "Wa kam min alilin asha hinan minad dahr." Bâdâ orèng sakè' nèka sara sampè' ètè'-dâtè' matèna. Ta' matè. Bânnya' napa ta' bânnya'? Sakè' sara èghibâ ka roma sakè', èghibâ ka puskesmas Tamberru. Akhèrra ponakanna nyandhâ' pas ngoca', "Ghibâ molè, Bu, ghutè, ta' kèra abit polè." Ara, ajiyâ kopèngnga kèro. Emma bâdâ kopèng ta' kèro. Cè' bânnè kopèngnga jeppat kaè rè. Èghibâ molè ongghu, dâpa' ka romana matè ongghu, Ka'. Kèng sè matè bânnè sè sakè', sè ngoca'. Bânnya' ta' bânnya'? Ta' bisa matè nèka polana sè seppo. Ta' bisa. Polana sè sakè' ta' bisa, ghulâ polana sè ghi' ngodâ. Padâ ta' ètemmo jhâ' matè dhi-budhi kakè. Nèka, sè dâ'â kabbhi kèng bâktona ta' èpangghi, napa sampèyan sè dâ' sè adâ'ân, ghulâ sè budiyân. Otabâ sabhâligghâ, Bu, sampèyan sadhâjâ sè hadir, sè dâ' sè adâ'ân, ghulâ sè budiyân, sampèyan sè adâ'ân. Kèng mandhâr padâ lanjhâng omor. Amin. Amin. Mandhâr padâ ghi' nyapa ka Ramadan taon dâteng. Amin. Bânnè terros sèttong Ramadan, ali-bâli Ramadan. Amin, ya Allah. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama, ma khairul ayyam. Manabi arè-arè ponapa sè palèng molja, Ibnu Abbas? Yaumul Jumu'ah. Wa ma khairus syuhur? Bulân ponapa sè palèng bhâghus? Bulân Ramadan. Anapa sabâb? È Ramadan nèka amal ètèkel. È Ramadan nèka ghânjhârân dilipatgandakan. Sonnat èparèngè ghânjhârân fardhu. Fardhu ètèkel 70, bâdâ sè adhâbu ètèkel 100, bâdâ sè adhâbu ètèkel 1000. Amin, Allahumma. Amin. Mangkana sampèyan, Pak, malem atarawi. Atarawi 20 raka'at nèka padâ bân abhâjâng fardhu 20 kalè. Mangkana mon bisa jhâ' tobângè tarawi nèka. Abhâjâng 20, meskipun di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka ngoca' bâllu', tèngghâl ghulâ bân sampèyan ngèrèng ghuru kaulâ bân ajunan, Kè Haji Nuruddin, bân sadhâjâ ghuru-ghuru sè laèn. Pala kèyaè ghulâ bân ajunan 20 noro' 20. Paham? Mon bâdâ orèng adhâbu ka sampèyan, "Tè', atarawi bârâmpa sampèyan?" "20." "Sè ka' sè bhendher bâllu' budiyân?" Jâwâb, "Tèngghâl tarawi 20. Pala sè bhendher bâllu' nyaman ghulâ ollè soso' 12." Ta' osa atokar ghi napa ghi? Èngghi. Karena bâllu' 20 nèka ngèrèng Sayyidina Umar. Anapa ca'èpon ulama nèka mè' ètoro' sè 20? Karena Sayyidina Umar nèka ta' toman ngalako, kecuali Sayyidina Umar nèka mangghi Kanjeng Nabi ngalako. Mangkana sampè' bâdâ dhâbuwân dâri Sayyidina Umar dâ' ka Hajar Aswad, "Ya Hajar Aswad, laula ra'aitu Muhammadan qabbalaka ma qabbaltuka." Jhâ' sakènga sèngko' ta' ngatèla' Ghustè Kanjeng Nabi nyèyom kakè, engko' ta' kèra nyèyom ka kakè. Artèna, Sayyidina Umar ta' toman ngalako kalakowan sè kalakowan nèka ta' èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon Sayyidina Umar ka'dinto atarawi 20 raka'at, maka ca'èpon ulama nèka nunju'aghi pastè Kanjeng Nabi qiyamul lail bânnya' 20 raka'at. Dhâ' ca'èpon bâdâ hadis Siti Aisyah, Kanjeng Nabi coma atarawi nèka 11 raka'at. Ca'èpon ulama sè 11 nèka bânnè tarawi. Nèka witir, karena hadisnya, "Ma yazidu Rasulullah fi Ramadana wa la fi ghairihi." Kanjeng Nabi ta' nambâi baik è bulân Ramadan otabâ è laènna Ramadan. Mè' bâdâ kalimat è laènna Ramadan nèka. Tarawi nèka kan adâ' mon bulân Molod. Dhâddhi mon bâdâ kalimat è laènna Ramadan, berarti nèka bânnè tarawi. Tapè nèka witir, ca'èpon para ulama. Dhâddhi sè dâri Siti Aisyah nèka sè 11 raka'at bânnè tarawi witir, sè 20 ngèrèng Sayyidina Umar ka'dinto sè tarawi qiyamul lail sè èkalako Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, kadhâng kalako 20 nèka, insyaallah kaulâ ajunan mon ètarèma setiap malem ollè 20 ghânjhârân fardhu. Amin, Allahumma. Amin. Sè penting, jhâ' cang-ghâncang. Jhâ' cangghân. Ya, aslina ngimami nèka ta' ollè bit-abit. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Idza umma alaikum falyukhaffif." Sènga' mon sampèyan abhâjâng nèka jhâ' sampè' terlalu abit, padhâmmang. Kèng coma nèka bânnè kodhu ghâncang. Paham iki? Padhâmmang. Maksodda sanèka, abhâjâng tarawi, amolaè ghi' maghrib, pas langsung maca sorat An-Naml. An-Naml sè, "Bismillahirrahmanirrahim." Maghrib pon. "Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan naml, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun." Marèna abhâjâng maghrib emba pantar, co. Sorat apa gitu? An-Naml, Pak. Apa artèna? Oh, artèna An-Naml jiyâ bilis, Pak. Oh, bilis, dong. Dhâggi' Isa maca sorat apa, dong? Dhâggi' engko' maca "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil", sorat Al-Fil. Apa artèna Al-Fil, dong? Ghâjâ, Pak. Oh, ghâjâ, nak. Iyâ, temmo jhâ' ghâjâ, Pak, pas nyarè sandal, pas bâceng ka bunda, jhâ'. Dâ' emma apa? Ko' bâjâ ghi' bengko, iyâ. Arapa, Pak? Aduh, bilis sè ghi' buru satengnga jam, yo. Mon sampè' ghâjâna èbâca, billahi sobbhu ta' malè. Padahal Al-Fil nèka, Pak, bândhâ, coma jhâ' neng ajâ di maghrib, Pak. Dhâddhi mon ngimami nèka, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Falyukhaffif," paènthèng. Maksodda, Pawajar, jhâ' bit-abit, kecuali makmum mahsur, lakar la bitongan akadhi è Jhâbâ Tengnga, bâdâ sè malem ngatammaghi Qur'an, ta' napa rèng lakar sepakat bân makmum. Kèng mon masjid umum ta' ollè. Anapa? Makmum sampèyan bâdâ orèng binè' sè aghâr atana'a, bâdâ rèng lakè' sè aghâr ngèrèng jhâghung. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi padâ mangkèn makè la ghâncang, jhâ' can-ghâncang ghâllu. Pas dâgghâ' enga' è Facebook, ru. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Enjâ' malaèkat ta' ngoca' ka kanjeng, ètolès enjâ' rèng. Malaèkat sè ngoca', tapokaghi ngècolo' marè. Jhâ' bit-abit kèng jhâ' ta' ghâllu, napa okoranna ghâncang bân ta' ghâncang sè kodhu èparhatèyaghi? Mon ghâncangnga sè palèng kodhu èjâgâ nèka tuma'ninah. Anapa? Karna mon sampèyan abhâjâng nèka ta' tuma'ninah, abhâjângnga ta' sah. Dalam kalimat ulama itu naqrus shalah. Naqrun itu nun qaf ra. Napa? Ajâm nyolpè'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Nèka nyamana ajâm nyol. Bânnè karo mangkèn, è zamanna Kanjeng Nabi bâdâ rèng abhâjâng sanèka nè. Bi' Kanjeng Nabi ètèngalè langsung orèng sè abhâjâng ghâncang. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyya, law mata hadza mata ala ghairi millati Muhammad." Orèng rèya mon sampè' matè, mon bhâjângnga pagghun matè ta' kèra ngèbâ aghâma Nabi Muhammad. Artèna abhâjâng mon santa' ghâllu èkawaris matè kafir. Abâ'na polè ta' abhâjâng. Abhâjâng èkawaris matè kafir mon ghâncang ghâl. Maka mon èpaghâncangnga kodhu jâgâ tuma'ninah. Napa tuma'ninah nèka? Setiap rukun nèka ambu. Sehingga antara rukun sèttong bân laènna apèsa, asojud, Allahu Akbar, ambu ghâllu. Ma'lè rukun sojud nèka ta' acampo bân i'tidal samarèna, dhâddhi bânnè Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Nèka nyamana asambung, ta' apèsa sakalè. Dhâddhi kodhu apèsa, bi qadri subhanallah. Neng-enneng jhâ' sakèng adhâbu subhanallah bisa. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar. Sanèka lho. Paham èngghi? Èngghi. Sanèka nè. Kamera toro'aghi. Bângki mon ditoju' ka manjheng kamera ta' noro' èlang cèthak sè ngoca', ya kan? Adâ' kè panyengku absa. Ampon sowarana adâ' cèthak. Nèka nè. Dhâddhi aruku' nè. Sèng serrèng bânnya' kejadian nèka neng ketika salah satu ruku'. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, sami Allahu liman hamidah. Lah nèka tanang kapan ghâgghâr nèka bhâdhân kodhu ambu kabbhi nèka. Saktatan bi qadri subhanallah. Bhâdhân kodhu neng-enneng ta' aghuli, tanang ta' ollè aghuli, bi qadri subhanallah, kalabân sakèrana dhâbu subhanallah. Sè bânnya' rawan neng nèka. Bânnya' orèng la sompah ka bâbâ polè, otabâ bhâdhânna neng-enneng kèng tanangnga aghuli. Allahu Akbar, sami Allah, Allah. Neng-enneng jhâ' ro'-noro' ta' tao kakè. Coba mobilnya katang kelompok ya. Arapa ma' ghi' ta' duli tekkem, Ka'? Mon ngeller bed mè' ta' selebbâr. Tèngghu bi' sampèyan kènè. Abhânten ghulâ bânnè gung-sènggungan, kèng mon ta' èbâdâpa' toko kalèro, nè. Ghân mangkèn sè aromasa sènga' ambu dhimèn. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamd. Sanèka saos jhâ' terrossaghi pala aghâr. Kèng bhâdhân bân tanang jhâ' aghuli. Ma'lè antara ruku' bân i'tidal bân sojud nèka ta' sambung. Paham èngghi? Masalah kèng Fatihah èterros, ta' napa sampèyan, kèng sè lebbi utama pèsa. Masalah èsambung Fatihah, ma'lè lekkas, ta' napa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sambung ta' napa, kèng sè lebbi bhâghus nèka apèsa. Kèng coma kèng mon antara rukun bân rukun sè laèn nèka jhâ' sampè' asambung, mon ta' tuma'ninah bhâjângnga ta' sah. Paham èngghi? Mangkana pong tarawiyan ma'lè ta' karè ollè bânnya', ma'lè bâdâ paraddhuna ka Allah. Amin, Allahumma. Amin. Amin, Allahumma. Amin. Bân mandhâr atarawi sampè' marè bânnè karo dâteng. Adhu, pon ghi' dâ' anu, ngeppol sa masjid. Bân nyarèng. Kamu selamat. Aduh. Apa sè èbâca? Apa itu? Baca, baca, nah. Oh, oleh. Malaèkat saè buru, nèng apa buru? Bânnè-bânnè kanto, Kak, ghulâ ta' ngusè kowalè kanto. È Bhângkalan nèka, mènè kanto kan bâlâmbâ sè adâ' nèka. Jhâr Allah parèng salamet, amin. Amin. Lailatul Ramadan, kaulâ bân ajunan mangkèn bâdâ sèttong bulân, sè bulân nèka èkel-tèkel kabhâghusân. Sè ibadah pasa nèka ta' padâ bân ibadah sè laèn, istimewa. Sampè' Allah adhâbu sanèka neng hadis qudsi, "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Pasa jiyâ untuk engko', bân engko' sè aberri' bâlessan. Nèka dhâbuna Allah. Mon èkèr-pèkkèr, hadis qudsi nèka janggal ka pèkkèran ghulâ bân sampèyan. Mè' janggal, coba. Allah adhâbu sanèka, "As-shaumu li." Ibadah pasa jiyâ untuk engko'. Allah mè' adhâbu ibadah pasa untuk engko', jhâ' makè bhâjâng padâ untuk Allah. Èngghi. Asadâka padâ untuk Allah. Anapa mon pasa mè' èako untuk Allah? Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab Is'afu Ahlil Iman adhâbuwâghi, pasa nèka tadâ' orèng sè tao ka ibadah pasa kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâjâng. Bisa manossa tokang ka antara orèng abhâjâng bân sè ju'-toju' bisa èbhidhâ'aghi, ghi napa ghi? Ngajhi Qur'an, antara sè ngajhi bân sè ta' ngajhi, èpangghi kalabân tèngal. Coba sè apasa mangkèn nèka sè kamma sè apasa bân sè ta' apasa? Ah, mèsem kabbhi, sapa sè lo' apasa sè kamma? Oh, palèng sè lempo, aslina sè koros, ghi. Ta' èpangghi, Mas, nèka ghi napa ghi? Apasa nèka kaulâ ajunan Allah langsung sè mantau. Coba, sampèyan sabellunna ongghâ ka masjid, aodu' ka jeddhing. Sabellunna aodu', sampèyan amor-kemmor. Ketika sampèyan amor-kemmor, ompama aèng sè ècolo', saparo èènom, saparo èontallaghi, èola'aghi. Napa-napa polè Kè Nuruddin, mangkè la kancana sè aodu' jeddhing ta' kèra tao jhâ' sampèyan ngèco' aèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Anapa mè' ta' èkalako bi' sampèyan? Sampèyan sadar, mangkè kanca tadâ' tao, Allah onèng. Saarè ghulâ bân sampèyan serrèng neng-enneng kadhibi', Ka'. Arapa mè' ta' ngakan kan kadhibi' adâ' rèng tao? Anapa? Sampèyan sadar, iyâ, tang tarètan, tang binè ta' tao, kèng Allah tao. Apasa saarè, salama saarè pon ghulâ bân sampèyan yakin Allah nèngalè ghulâ bân sampèyan. Sehingga pasa nèka coma antara ghulâ bân Allah, bânnè masalah urusan manossa. Mangkana pasa nèka èako as-shaumu li, pasa jiyâ untuk engko', ibadah sè laèn bhunten, Ka'. Orèng mon abhâjâng ka masjid, boh, asurbanan, akoca'an, kalambhi tabbhâr. Tèngghu mon abhâjâng è bengkona, sala abhâjâng è lem kamar, ta' akoca'an, akaosan rèya. Laèn ibadah nèka ketika bâdâ è adâ'na orèng bân tadâ'na orèng, kèng mon pas pagghun ghulâ bân sampèyan, bâdâ orèng ta' ngakan, tadâ' orèng ta' ngakan. Atarawi, mon sè bâdâ è adâ', abbhu, rapi, tèngghu sè dhi-budhi, aghâjâ', Ka'. Haram aghâjâ'. Mon ta' parcajâ, coba dâggi' neng dhi-budhi labâng sampèyan. Pas tèngghu bârâs dhi-budhi kapan jâgâ? Allahu Akbar, cèng. Dok, cèng, Ka'. Kapan sojud, sèntè' bhender dhi-budhi dâ. Ngako, ngako. Ta' bisa, kèng, mon pasa, bhunten. Nèka, bâgi lagghu, ta' osa sompa, tadâ' sè adhâ'âr. Ta' osa sompa, adâ' sè ngènom, padahal tadâ' sè tao. Nolè neng kadhibi', arapa mè' ta' èkalako? Saarè total ghulâ ajunan aromasa èoladhi sareng Allah. Nèka coma bâdâ neng pasa, neng ibadah sè laèn belum tentu ghulâ ajunan sakali. Jelas? Jelas. Pas Allah adhâbu, "Wa ana ajzi bihi." Pasa untuk engko', engko' sè males. Dâ, mè' Allah adhâbu, Allah sè males pasa, jhâ' makè bhâjâng Allah sè males. Anapa? Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti adhâbu, maksodda Allah sè males, kadar, okoran ghânjhârân sè laèn nèka bi' Allah ètantowaghi. Maca Qur'an sèttong huruf ollè 10. Abhâjâng ollè 10, Ka'. È lowar Ramadan. Dhâddhi sampèyan mon abhâjâng lèma kalè, 50 ghânjhârânna. Pasa, bârâmpa ghânjhârânna? Sampè' mangkèn tadâ' ulama sè onèng bârâmpa ghânjhârânna pasa. Allah sè onèng. Sehingga untuk khusus ibadah pasa, coma Allah sè onèng ghânjhârânna. Bârâmpa ghânjhârânna tadâ' orèng onèng, sakèng dhâri moljâna ibadah sè anyama. Mangkana sampè' Nabbhi Musa nèka terro dhâddhiyâ ommat Nabbhi Muhammad. Anapa? Polana Nabbhi Muhammad nèka bân ommat andi' bulân sè anyama Ramadan. Kèng ghulâ bân sampèyan sè bâdâ è Ramadan, akhèr sè bâdâ. Bilâ kana bilâ, jâ? Kemmès apa Jum'at? Jum'at apa Kemmès? Ngoca' engko' jâ' biyasa Sennèn. Dhâri sèttong apa polè? Bilâ kèra-kèra? Kemmès apa enjâ'? Yâ tao, yâ mon ta' ojhân, Kemmès, mon ojhân ètunda Sabto. Akhèr ta' akhèr sè atlasna? Akhèr. Akhèr. Anapa? Ghulâ bân sampèyan ka pasa nèka napso ta' narèma. Mangkana èdhâbuwâghi, orèng man fariha bi dukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Mon bâdâ orèng bhunga maso' Ramadan, èpaharam maso' naraka. Kèng sè bhunga nèka malarat. Makè ghulâ sossa. Arapa? Saarè ta' ngakan. Napa-napa polè, Pak, bâdâ pangajiân. Welka kèng dâ' aèng. Mon sè bâbâ sè karo aghellâ'. È attas rèng abung gitu. Arè nèka kantor iki pas ngallè ka buru buka bersama, ngoca' sajjhâm polè. Nah, jadi kita akan ngakan sakalè. Cuman orèng sè bisa merrangè napso, pas bhunga ka pasa'an, pas ghi' aromasa korang, aromasa senneng, èharamaghi jasadda maso' naraka. Mandhâr teppa' ka rèng soko bâlâ tengnga. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Pon. Napa sè nomer sèttong? Arè sè palèng molja, arè. Jumat. Bulân sè palèng molja, bulân. Sè nomer tello' ètanya'aghi ka Ibnu Abbas, "Wa ma khairul a'mal?" Mon kalakowan-kalakowan ponapa sè palèng bhâghus, Ibnu Abbas? Èjâwâb, "Shalawatu khamsin li awwali waqtiha." Bhâjâng lèma bâkto sè èkalako è awwal bâktona. Kèng malarat mangkèn bhâjâng kalako è awwal bâkto nèka malarat, Ka'. Mon abhâjâng, abhâjâng mangkèn, kèng karo nang-tennang kabbhi. Mangkana bâkto nèka mangkèn barokana èlang. 20 taon yang lalu, taon 99 bân mangkèn laèn, Ka'. Ghulâ taon 99 nèka omor sekitar 9 taon. Ghulâ ghi' enga' persis. Karena ghulâ kelahiran nèka taon 90. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka omor 13 taon. Dhâddhi bânnè kèng nè'-kènè', ghulâ kèng ghi' ngodheng. Jârèya kan orèng bân ka compo' kan manamoy, "Bi' ghulâ nyampo rajâ sampèyan, Pak." Polana fotona rajâ. Yâ, jâ' rè foto makè papadâ'â bân ghunong, Pak. Taon 99 nèka, dhân ghulâ ghi' enga', lampu ghi' tadâ'. Orèng mon adhâ'âr sè jhâghung, naghi naghilis. Mon adhâ'âr sè potè, naghi notoghân, abâ-kombâ, kalèkè ka somor, aèng, naghi ngala' è bâdhi cèrèghân, bâdhi kalemmo' ka roma, yangko, kaju, naghi nyarè. Orèng mon ghi' lagghu nèka lakona bânnya', Ka'. Nyarè kaju, mangko aèng, noto bherrâs, sella ècacca, jhâghung èghilis. Abâ-kombâ, kèng makè lako bânnya' taon 99 nèka, marèna nèka ghi' sempat entar ka Majhâdi', sè bâdâ è soko bâna dâjâ, ngèbâ kacang. Ghi' bisa entar dâ' ka Tobâi, ngèbâ jerruk. Entar ka sèra, entar ka Bisan, padahal sepeda ghi' tadâ', ajhâlân soko. Èngghi napa èngghi? Buktèyaghi bân mangkèn. Bâdâ orèng ngangko' aèng? Adâ'. Èangko'aghi Profesor Doktor Kiai Haji Sibel. Ustaz Sanyo. Kan èngghi mangkèn. Jhâghung, bâdâ orèng ngaghilis? Adâ', tarèma dhâddhina mangkèn. Kèng 500 ollè sabâddhâ, 5.000 ollè sakilo mangkèn. Padi, adâ' rèng noto mangkèn nèka. Abâ-kombâ, bâdâ sè andi' mesin cuci, bân ta' abâ-kombâ kalèkè ka somor, è compo' mangkèn nèka. Bâdâ orèng nyarè kaju mangkèn, adâ' tinggal mettè' ka LPG sanèka. Lako ghâmpang kabbhi, tèngghu, sapèda andi' pangèdâr, bâdâ orèng entar ghun Majhâdi' mangkèn. Saarè nèka tadâ' pa-napana mangkèn, ta' lè-ollè alako pa-napa saarè. Sakejjhâ' la asar, sakejjhâ' la maghrib, sakejjhâ' la dhuhur, èngghi napa èngghi? Èngghi. Mangkana mon lambâ' ghi' kènè' nèka mon bâdâ orèng adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Jawab, Cong. Èjawab. "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaili adlan, marhaban bis sholati ahlan." Orèng mon ajawab ka'dinto, èberri' 1.000 kabhâghusân, èsapora 1.000 kajhubâ'ân. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Èjawab polè, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaili adlan, marhaban bis sholati ahla." Saka'dinto jawabanna. Tèngghu mangkèn, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Allo, la asar, kana'. Engko' ghi' ta' ngarè'. Bâdâ napa tadâ'? Bânnya'. Bâkto nèka mangkèn barokana tadâ'. Mangkana antara bâkto ka bâkto nèka lekkas. Nèka sè èsebbhuttaghi dâlem hadis Abi Jamrah, "La taqumus sa'ah hatta yataqarabaz zaman." Kiamat nèka ta' kèra tomipo sampè' bâkto nèka arassa semma'. Mangkèn Jum'at ka Jum'at nèka singkat, jhâ' bhâi Jum'at nèka Jum'at polè. Abâ', lako empa', lako lèma'. Napa? Mè' bâkto nèka rassana sakejjhâ', ca'èpon ulama barokana bâkto nèka ècabut ketika manossa nèka ta' abhâjâng è awwal bâkto. Coba sampèyan dhuhur adzan langsung abhâjâng, sè asar nèka ta' abit. Coba asar langsung abhâjâng, sè maghrib abit, èngghi ta' abhâjâng lekkas sampèyan maghrib. Ongghuwân dâ', yâ lagi ghigghi' bhâi. Pas kalako. Èngghi napa èngghi? Mangkana sakèng dâri penting abhâjâng, ma' lè dhuli èkalako. Sampè' setiap masjid nèka man-kamman ketika para adâna èmaos sejarah Isra wal Mi'raj, ma' lè kaulâ bân sampèyan ngastètè bân bisa apentèngaghi ka bhâjâng ma' lè dhuli ayap-siyap. Kan mon masjid ta' langsung adzan, ta' ghi? Kan bâdâ sè nèkana, "Shalatu wassalamu alaik, ya basyiral huda, ya Rasulullah." Nèko dhuhur lagi bisa tantang. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Nèka Isra Mi'raj èpettè' sabellunna adzan. Ma' lè ngastètè sehingga kaulâ bân sampèyan aromasa jhâ' bhâjâng penting. Nèka sè èmaos nèka nyamana sholawat nida. Sè aghâbây sholawat nida nèka nyamana Asy-Syaikh Mahmud Khalil Husairi, Shahibut Tarhim Al-Baghdadi. Beliau ini alumni Maroko, taon 60 èondang ka Indonesia, hadir dâ' ka Solo. Taon 60, taon 60 nèka balakè' bi' kabinè' ghulâ ghi' car-pacaran. Dhâddhi èondang ka Solo, akhèrra Asy-Syaikh Mahmud Khalil Husairi nèka pas èrekam bi' sala sèttong radio, akhèrra pas rekam sholawat nida nèka. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Shalatu wassalamu alaihi. Akhèrra rekaman dâri Solo nèka pas èghibâ ka Masjid Ampel, Sorbhâjâ. È Ampel polana èpettè', Bhângkalan nèndhâ. Bhângkalan nèndhâ, Sampang noro'aghi, tamaso' Sokobâna. Akhèrra sampè' mangkèn nèka èpettè', kèng è Sorbhâjâ. È Ampel mangkèn mon abhâjângnga bânnè nèka sè èpettè', aobâ la. Oke, kang apal Quran hadis senneng ngapirke marèng liyane. Ngghi. Kafir dhewe ta' dikadhekki yen isi kotor ati akali. Artèna, ta' tao. Sè penting apal kan la gaya gitu. Nèka Sorbhâjâ mangkèn mon adâna nèka sè èpettè' sirna Gus Dur. È Sampang, mon adâna Isya, laèn kèya. Bânnè ngaghi buru. Dâremma? Asma Allah sè asè 14 tor asè. Nah, nèka mon bhâsana ghi. Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Bâdâ napa tadâ'? Sè marosak pas bâdâ 10 bârna. Kamaso'an bhârâng dâlem bâng-lobângnga. Kan sanèka biyasana, ghi? Dhâddhi, sampèyan pèrengngaghi kèng kapan Isya nèka èpettè' ghu tanga nèka sè bocah. Lah, pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Salat adalah ukuran. Sehingga polana bhâjâng nèka okoran kaulâ ajunan salamet bhunten è akhèrat, maka bhâjâng ka'dinto dhâddhi kalakowan sè palèng bhâghus mongghu Sayyidina Abbas, lebbi-lebbi bhâjâng nèka èkalako è awwal bâktona, mandhâr bisa'a ngamallaghi kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Amin. Ibnu Abbas, hari apa yang paling baik? Jumat. Bulan apa yang paling bagus? Ramadan. Kalakowan ponapa sè palèng molja? Bhâjâng è awwal bâkto. Famata Ibnu Abbas fi dzalikal yaum. Ibnu Abbas pas sèdhâ teppa' ka arè Jum'at. Famadha tsalatsata ayyam, saamponna kèngèng tello arè dhâri wafatta Ibnu Abbas, wa balagha Aliyya. Kabhâr partanya'an nèka èpèrengngaghi bi' Sayyidina Ali. Dhâddhi bâdâ sahabat acarèta bi' Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nèka kan sahabat sè terkenal palèng alèm dhâri sadhâjâ sahabat. Dhâddhi pas acarèta, Sayyidina Ali, Ibnu Abbas lambâ' kemma ètanya'aghi, arè napa sè palèng bhâghus? Ibnu Abbas ajâwâb Jum'at. Bulân napa sè palèng beccè'? Ibnu Abbas ajâwâb Ramadan. Kalakowan ponapa sè palèng molja? Ibnu Abbas ajâwâb bhâjâng lèma bâkto sè èkalako neng awwal bâktona. Sayyidina Ali pas sanèka dhâbuna, "Lau su'ilal ulama wal fuqaha wal hukama minal masyriqi ilal maghrib la ajabu bimithli ma ajaba bihi Ibnu Abbas." Ulama sapa'a bhâi, jhâ' sakèng pas ètanya'aghi kalabân tello' jiyâ, pastè jawabanna padâ bân jawabanna Ibnu Abbas. Artèna Ibnu Abbas jawabanna "Illa anni aqul," kecuali sèngko'. Kèng mon tang jawaban laèn ta' padâ bân ghi' bhuru juwa. Jawabanna Sayyidina Ali la, nunju'aghi Sayyidina Ali nèka palèng alèmma orèng. Ponapa Sayyidina Ali? Kalakowan sè palèng molja napa? Ghi' bhuru kan bhâjâng. Mon sampèyan jawabna laèn, napa mon bânnè bhâjâng kalakowan sè palèng bhâghus? Èjâwâb bi' Sayyidina Ali, "Khairul a'mal ma taqabbalallahu minkum." Kalakowan sè palèng bhâghus jâ kalakowan apa'a bhâi sè bi' Allah ètarèma dâri kakè. Makè bhâjâng mon ta' ètarèma. Allahu Akbar, Allahu Akbar, amin. Makè bhâjâng tadâ' ghuna. Takbirra bungkol, Allahu Akbar. Kèng sarongnga bulâ. Mangkana ca'na na'-kana' ngajhi, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Alhamdulillah, rèng sè mabâdâ ghellem ngajhi. Amin. Minta èlmo èkaandi' ibadahna paraddu. Mangkana pottrana sabâ' ka dhâlem Ki Nuruddin kabbhi, sènga' jhâ' sampè' andi' pottra ta' ngajhi. Makè la dhâddhi presiden mon ta' abhâjâng parcoma, ngghi. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Jhâ' dhing-ngèndhingngaghi kalakowan kènè'. Ta' kodhu rajâ amal nèka, makè nè'-kènè' mon ètarèma maso' sowarghâ. Mangkana ca'èpon Sayyidina Ali, bânnè masalah bhâjângnga, kè, masalah ètarèmana. Mangkana ngastètè. Imam Ghazali nèka ollè rahmat Allah, lan-jhâlân ollè rahmat nèka ghârâ-ghârâ ngènomè lalar. Ngarang kètab, ècelluppaghi, maksodda ècelluppaghi nolès, ècelluppaghi nolès, ècelluppaghi polè pas bâdâ lala'. Akhèrra Imam Ghazali ta' ècelluppaghi, èdhântè' lala' nèka tako' buru, ma' lè ngènom ghân. Kanjeng Nabi acarèta, è Bani Isra'il bâdâ pelacur. Tatangghâ ngoca' orèng binè' bângkès. Bânnè bângkès Mekkasân, bânnè bângkès Kadhur, ya. Tatangghâna ngoca' orèng binè' korang ajhâr, kèng Allah la nyapora ka orèng binè' pelacur. Napa sabâbbhâ? Ngènomè patè'. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' ngèndhingngaghi kalakowan kènè', nè' pola kalakowan kènè' nèka ngèbâ rahmat Allah. Asapèdaan èembong. Ketika asapèdaan jhân-ojhân pas bâdâ kata', mon jhâlân lega nyèmpang, jhâ' pateppa'. Pas èpaloros nga'-tengnga. Cedhek, ngepas dong. Jadi kata Sayyidina Ali, sebaik-baik amal itu yang diterima. Amal apa saja? Sanèka ghi. Èngghi. "Wa ma khairus syuhur?" Manabi bulân Sayyidina Ali. Ghellâ' ca'èpon bulân sè palèng bhâghus bulân Ramadan. Mon sampèyan jâwâbbhâ laèn, pas bulân napa sè lebbi bhâghus dâri Ramadan? Pas èjâwâb bi' Sayyidina Ali, "Khairus syuhur syahrun tatubu ilallahi taubatan nasuha." Sabhus-bhâghussa bulân, iyâ bulân è dimma kakè, è bulân jiyâ mènta sapora ka Allah, pas saporana bi' Allah ètarèma. Mènta sapora ka Allah, kalabân mènta sapora sanggu-onggu. Mangkèn Ramadan mon tèdung, ya. Polana bâdâ hadis naumus shaim ibadah, tèdung arè ngapasa ghânjhârân. Tèdung kol 7 pas jâgâ kol 5. Kocèng pas ngoca', "Iyâ, mon iyâ mangkèn ko' kowat apa sè?" Bulân takèpè', mangkè bulân napa molod rasol. Sè pentèng è bulân nèka atobhât ka Allah. Taubatan nasuha. Paongghuwân, pas ètarèma bi' Allah. Bulân nèka sè palèng bhâghus. Mangkè Ramadan pon karo maèn kablè. Mangkè Ramadan pon karo maèn sekak. Adâ' bânnè kanto ka' adâ', ghi. Bagus, banyak grambon. Adâ'. Sampèyan ngoca' bâdâ buni sè èambâ' ghi. Semoga Allah salamet kabbhi, amin. Sè nomer tello', wa ma khairul ayyam. Mon arè, arè ponapa Sayyidina Ali? Ghellâ' Ibnu Abbas adhâbu arè sè palèng bhâghus nèka arè Jum'at. Pas arè napa sè lebbi molja dâri arè Jum'at? Èjâwâb bi' Sayyidina Ali, "Khairul ayyam yaumun tarji'u ilallahi aminan bihi." Arè sè palèng bhâghus jiyâ arè è dimma kakè matè, kakè abâli ka Allah. Ketika matè, imanna cekka' è dhâdhâna kakè. Lèsanna adhâbu la ilaha illallah, iman èkasangkol. Makè matè arè Minggu, kèng mon imanna cekka' è atèna salamet bhâkal maso' sowarghâ. Makè matè arè Jum'at mon ta' abhâjâng. Pokokna bhâghus Jum'at kana, kèng ta' abhâjâng. Andi' buku malaèkat, iyâ mon Kholil Yasin ta' andi' kètab. Jelas? Jelas. Ibnu Abbas abahas bâddhâ, Sayyidina Ali abahas èssè. Tello' partanya'an, ennem jawaban, jawabanna bhender kabbhi, mandhâr èkènga'na. Polè dhi kanto, apa catat Kholil? Mennem. Apa? Iyâ, mennem. Mandhâr bisa èamallaghi, amin. Amin. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu, semoga Ramadan ka'dinto tidak berlalu sia-sia. Mandhâr bisa ngamallaghi ibadah, sehingga kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, salamet, lèbât è bulân Ramadan, molè kaulâ bân sampèyan bânnya' kalabân ghânjhârân, dhusa-dhusa èsapora, maso' ka tellasan, kayaumin waladathu ummuhu, padâ bân na'-kana' lahir dâri embu, tadâ' dhusana kabbhi. Mon la ka Allah dhusana tadâ', tinggal ka manossa mènta sapora, minal aidin wal faizin, asalaman kabbhi. Mènta sapora ka'dinto ca'èpon ulama beda pendapat. Menurut Imam Syafi'i, tafsilan, kodhu kabâlâ dhusana. Saporana ka' iyâ, kakè bi' ko' ampo èrasanè kakè calèpèr. Pas ngoca', "Iyâ, Lè', ta' apa-apa," èsapora. Dhâddhi ca'èpon Imam Syafi'i, mon mènta sapora kodhu kabâlâ dhusana. Ontong Imam Malik, ghuruna Imam Syafi'i, adhâbu, "Iktifa'an bil ijmal." Cokop, ta' osa kabâlâ dhusana. Song kosong, Ka', iyâ, song kosong, song kosong. Iyâ, kosong, Lè'. Ah, kosong. Ta' sapora, Ka', iyâ. Iyâ, Lè', padâ sapora. Lha nèka èsapora, ca'èpon Imam Malik. Anapa? Karna mon dhusana èkabâlâ, sala ta' èsapora, ètapok. Saporana, Ka', iyâ, saporana, Ka', iyâ. Iyâ, Lè', patang sapora. Kèng sala apa? Yâ, kan binèna toman èciom engko', kan. Lagi narèk gendeng. Mangkana, kaulâ bân sampèyan mènta sapora nèka la cokop noro' pendapat Imam Malik. Iyâ, mon kèng kèrana èkabâlâ orèng ta' pegghel kabâlâ lebbi bhâghus. Kèng mon kèrana pegghel jhâ' kabâlâ sapora. Ka' tanto sè sengaja, iyâ. Ka Allah. Ketika masuk, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka manossa mènta sapora, ka Allah dhusa ampon tadâ'. Kayaumin waladathu ummuh. Pas atakbir è masjid areng-sareng sambi arajâ'aghi asmana Allah. La ilaha illallah, wallahu akbar. Kèng orèng jhâ' padâ bânnè compo'. Malem tellasan bâdâ takbiran, cè' nyaman. Nah, sapa kana' padâ tèngghu ta' HP saat takbiran. Orèng ngaèlang. Kan HP-na tompa'aghi kambing deh. Insyaallah, ghu-lagghu HP-na tok sè maso' sowarghâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, semoga ibadahna samporna. Amin. Mon sapora, Ka', tako' bâdâ bahasa sè kalèro nèka. Yâ, mon jhâ' polè, Ka'. Ora. Èpatoto ka mangkèn nèka. Mangkèn nèka bâktona ma'lè ta' terlalu panas, sampè' ghuru kaulâ sareng ajunan Ki Nuruddin ghi' bhuru la malaè. Bhunten, Kèyaè. Dan kaulâ manabi asareng beliau bân sadhâjâ kèyaè sè laèn, pastè beliau èpamolang ka adâ', ma'lè dan kaulâ bisa ngajhi. Aslina kaulâ mangkèn ca'-ngoca' ka'dinto cangkolang, karna bâdâ ghuru kaulâ ajunan. Sapora ta' langkong bânnè niat ngajhâri, bhunten. Kèng polana dan kaulâ èpakon madâpa', meskipun kalabân budhu dan kaulâ madâpa'. Sala, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi sadhâjâ para kèyaè, para ghuru. Dhâddhi bâktona ma'lè ta' terlalu siang. Jhâ' sakèng bâkto samporna, tentu beliau jhughân aparèng ridho. Dhâddhi, ma'lè padâ kacapo', karna mangkèn nèka bâktona ampon pokol 12 bân ghi' bânnya' kesibukan, karèpotan è compo' bân sè bângkèran. Nyo'on sapora, manabi bâdâ bahasa sè èanggep menyinggung, bhâghellâ', otabâ sè èanggep masakè', tadâ' niat masakè', Ka', tadâ' niat nyinggung. Yâ, masalah kèng ta' patè nyaman, yâ jhâ' la jhâmo, yâ paè', Ka'. Yâ jhâ' la èpècèt, yâ sakè'. Kèng mon èjâ-kajâ, insyaallah bârâs nèka. Dhâddhi kan dhâggi' sè bhunten sampon ghu' ka sarong ro ambu. Tondè, ambu kèya. Sampon, adè, ambu kèya. Dhâddhi sapora, teppa'-teppa' ka sampèyan, bhunten, bânnè kèng nyinggung, bânnè malaè, bânnè masakè'. Yâ, coma mon èghâlunyo' paè', sè lakar jhâmo. Insyaallah bârâs. Manabi bâdâ korang lebbina, Bu', sapora'aghi, Bu', ghi. Mandhâr padâ lanjhâng omor. Mandhâr tapangghi kasempatan sè laèn. Dhâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', asli fadl dhâri Allah. Manabi bâdâ sala dhâri sè èpadâpa', ombâr dhâri kabudhuwân bân kaèdingan bhâdhân kaulâ bân palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.